Baengh orn ndorm oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yietc norm hnyangx gengh haih siepv gorx. Jiex daaih wuov norm hnyangx gengh haiz duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en camv gau. Yie mbuo i hmuangv yaac duqv caux jienv fin-saeng mbuo cuotv mingh taux Việt Nam oc. Mingh buatc liuz Việt Nam mienh nyei sienx fim, tengx duqv camv haic. Jiex daaih yaac aengx yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Laauv deic-bung, buatc ndau wuov ziex yiemc mienh haiz ndau wuov duqv orn hnyouv, duqv zipv orn hnyouv camv haic nzuonx daaih. Liuz jiex daaih duqv i buo norm leiz-baaix mv duqv nzuonx daaih caux mienh muoz doic zoux leiz-baaix oc. Haiz ndongc lauh ndongc mingh Janx-Taiv deic-bung wuov bun yie ganh naaic, weic zuqc mbuo hnamv nyei doic, juangc norm sin nyei mienh, leih yietc norm leiz-baaix mv duqv zoux leiz-baaix nor gengh haiz saeng-sor nzengc. Hnangv naaiv gengh laengz zingh nyei oc. Mv baac mingh taux Canada se duqv caux ninh mbuo zoux biei nzunc leiz-baaix. Liuz hnamv jienv วันเสาร์ muonz yie mbuo nzuonx aqv nor, Janx-Laauv nyei church ninh mbuo aengx heuc yie mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix nor, laengz zingh Tin-Hungh duqv mingh caux Janx-Laauv nyei leiz-baaix dorngh mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix oc. Hnangv naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo buatc ndau wuov nyei baav nauz mbuo dorh nyei nzung, a'hnoi buatc ninh mbuo fungx cuotv gorngv tiuv nzung nor, yie gorngv oix longc diuh nzung nor, yie mangc daaux nqaang buatc nzung naaic doix nzengc nyei Ging-Sou, ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Liuz yie haiz a'hneiv haic, nzung yaac tengx mbuo. Liuz hnangv ndorm fin-saeng doqc nyei Ging-Sou wuov yaac tengx duqv mbuo. Hnangv naaiv bun mbuo nyei maengc mbuo za'gengh oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Hnangv naaiv bieqc naaiv ndau wuov nyei yiem loz-hnyangx, wuov norm hnyangx jiex daaih nyei maengc, maaih ziangh hoc mbuo zoux duqv longx haic lorqc, mv baac maaih ziangh hoc mbuo aengx zuqc zorc camv nyei weic gan horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaiv ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih nyei hoc dauh gorngv mbenc ziangh maengc daaih weic, mbenc mbuo nyei ziangh maengc daaih weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix ndau wuov nyei weic jangx taux Tin-Hungh nyei en, ninh siev maengc weic mbuo. Mbuo ni, ih zanc mbuo daaih yiem jienv naaiv baengh orn nyei guoqv, baengh orn nyei deic-bung, mbuo maaih haaix dauh haih zoux longx hnangv Ziouv Yesu zoux longx bun mbuo nyei fai? Mv maaih. Mv baac mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei en, mbuo ganh zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh, liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac, yangh jienv hungx jienv mingh wuov ndaangc, mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Hnangv naaiv mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbenc ziangh maengc daaih weic se da'yietv nyungc, mbuo za'gengh bieqc naaiv 2024 naaiv, mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh longx aqv. Ih ndorm mbuo yaac haiz taux Wuonh Fongc, ninh yaac aengx oix lamz zaux cuotv mingh Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv fai, ninh yaac aengx siev ninh nyei maengc mingh siouc kouv. Ninh zorqv ninh ganh fungx bun Tin-Hungh longx. Hnangv naaiv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, tov Ziouv zorc mbuo horpc Ziouv longc nyei maengc. Jiex daaih mbuo duqv hnamv taux nyei fai, mienh muoz-doic aac? Mbuo duqv hnamv taux gorngv, yie, Tin-Hungh duqv zuoqc yie nzuonx daaih nyei ziangh hoc, yie duqv za'gengh daux gaux tov Ziouv zorc yie nyei maengc daaih bun Ziouv longc nyei fai? Mv fai mbuo kungx gorngv, Ov, Ziouv aac, yie laengz zingh haic meih zuoqc yie nzuonx daaih, yie biaux ndutv zuiz mi'aqv, ziangx mi'aqv. Mbuo mv hnamv taux mbuo oix jiez sin daaih ndau wuov nyei fu-sux Tin-Hungh nyei gong, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo fai? Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Da'faam nyungc, hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv bieqc naaiv siang-hnyangx, tov ndau wuov Tin-Hungh nyei Singx Lingh nqamv mbuo fingx daaih nyie daaih fu-sux Ziouv aqv. Mbuo mv dungx zuov taux maaih camv haic mbuo buangh baengc mienh. Dongh ninh mbuo henv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv hnamv taux gorngv, yie oix zuqc tov Tin-Hungh longc yie fu-sux Tin-Hungh, yie oix zuqc nyie daaih fu-sux Tin-Hungh. Mv baac taux ninh mbuo butv baengc daaih kouv nor, ninh gorngv, tov Tin-Hungh zorc yie longx daaih, yie laengz fu-sux meih, yie laengz ndau wuov nyei oix zoux meih nyei bou. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv bieqc naaiv siang-hnyangx, bun mbuo yietc zungv nyie daaih, fingx daaih, bun mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei gong oc. Liuz ih hnoi mbuo oix dorh mbuo daaih doqc yiem naaiv ndau wuov nyei mv yiemc Ging-Sou yie longc camv haic, weic zuqc yie buatc ndau wuov nyei Baulo fiev daaih naaiv za'gengh haih orn duqv yie nyei hnyouv, liuz yaac haih tengx duqv yie ganh haic, weic zuqc haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv mbuo, duqv Tin-Hungh nyei hnamv dorh jienv mbuo, Liuz bun mbuo za'gengh oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo daaih mangc yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh meih mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc za'gengh hnangv naaiv zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo longc norm ziangh hoc zorqv mbuo nyei sin hnyouv fungx bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh oc. Hov yie nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie se yietc dauh zuiz-mienh, mv puix duqv Ziouv, mv baac yie sienx gorngv Ziouv duqv bun qangx yie taan Ziouv nyei kuv fienx, yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac yiem jiu-baang fin-saeng mbuo nyei nza'hmien. Yie se mv zeiz cong-mengh mienh, yie se mienh hngongx mienh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh ceix cong-mengh bun yie, yaac tengx jienv yie gorngv nyei joux-joux waac yiem Ziouv daaih oc Ziouv aac. Bun yie ganh zungv haih bieqc hnyouv dongh yie gorngv nyei waac. Se gorngv yie ganh gorngv nyei waac mv bieqc hnyouv, jiu-baang doic yaac mv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih, gunv jienv yie nyei mbietc, yaac tengx jienv jiu-baang bun ninh mbuo maaih cong-mengh, dongh yie gorngv mv taux nyei bun ninh mbuo yaac haih zipv duqv Ziouv aac. Zanc norm ziangh hoc yie qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh zoux nyei fin-saeng njaaux yie, dorh yie, oix gorngv Ziouv nyei waac bun yie haih gorngv duqv zuqc ei Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie gorngv oc Ziouv aac. Yie jiu norm ziangh hoc bun meih, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo mingh mangc taux da'yietv nyungc. Da'yietv nyungc a'jang mbuo gorngv mbenc ziangh maengc daaih weic. Mbuo mbenc ziangh maengc daaih weic se mbuo ih hnoi bieqc naaiv siang-hnyangx daaih. Mv gunv jiex daaih yie hiuv duqv gorngv meih mbuo yaac duqv mbenc jienv meih mbuo ziangh maengc. Haaix zanc mbuo yaac ging jienv hnyouv oix bun mbuo nyei sin hnyouv Tin-Hungh. Wuov ndorm ziex diuh ziex diuh nzung nyei za'gengh dengv duqv longx gau, gengh gorngv daaih naaic mbuo zungv muangx liuz nzung mbuo zungv haiz fingv nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Liuz hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc ndau wuov fongc horc, dongh horpc zuqc fongc horc ziec nyei ga'naaiv yaac sienx kaux Ziouv. Weic zuqc Ndaawitv Hungh ninh duqv buangh liuz, ninh duqv seix liuz, ninh cingx daaih hnangv nor gorngv taux bun mbuo, gorngv mbuo za'gengh oix zuqc horpc zuqc fongc horc dongh wuov horpc, fongc horc bun Ziouv nyei ga'naaiv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv dungx hnamv gorngv, Yesu zuoqc yie nzuonx daaih, yie zoux nyei yie bingx jienv huaav, Tin-Hungh mv hiuv duqv yie zoux haaix nyungc, sueih yie ganh zoux aqv. Tin-Hungh hiuv nyei oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem mbuo nyei sin hlen camv gau. Maaih ziex nzunc mbuo yiem Facebook, yiem naaiv leiz-baaix dorngh mbuo gorngv mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Mv baac maaih ziex nzunc mienh ziux daaih mbuo yiem Facebook naaic, buatc mbuo nyei maengc naaic gengh mv doix deix. Yie ganh yaac maaih, mv zeiz gorngv yie mv maaih, maaih ziex nzunc gengh haiz mv puix duqv Tin-Hungh, maiv horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic, Ndaawitv Hungh ninh cingx daaih hnangv naaiv gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo za'gengh oix zuqc zorqv mbuo ganh dongh wuov horpc zuqc fongc horc bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Ga'naaiv se maaih haaix nyungc? Mbuo nyei da'yietv mbuo nyei maengc, da'yietv mbuo nyei maengc. Da'nyeic mbuo haih fongc horc zinh nyaanh dongh wuov horpc zuqc bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong nyei, se wuov 10 gouv nyei yietc gouv mbuo zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv deix i nyungc naaiv za'gengh jienv haic. Se gorngv mbuo kungx zorqv ganh fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo nyei maengc bun nzengc Tin-Hungh, mv baac mbuo corc se mv fongc horc mbuo nyei 10 gouv buonc fai mbuo mv fongc horc dongh wuov mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh nyei fai, naaiv mbuo mv gaengh zorqv bun Tin-Hungh oc. Se gorngv haaix dauh haih ndau wuov nyei zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh duqv, wuov dauh naaic ninh maaih buonc fongc horc 10 gouv buonc bun Tin-Hungh duqv. Zinh ndaangc yie jangx zuqc lauh haic aqv, yie mingh Auckland yie yaac duqv gorngv jiex. Mbuo se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh horpc haic aqv, mv baac 10 gouv buonc fongc horc mv duqv nor, naaiv mbuo mv gaengh fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nzengc oc. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh oix zuqc fongc horc cing-nzengc nyei maengc bun Tin-Hungh. Mbuo mv dungx zuov aqv. Hnangv naaiv mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, mbuo mv bun baamh gen longc mbuo nyei maengc aqv. Dongh mbuo zengc nyei maengc, ih hnoi yiem naaiv nyei mienh gauh camv zungv 40, 50 faaux gu'nguaaic maengx nyei maengc aqv. ziangh duqv ndaam-buonc jaax. Hnangv naaiv bun mbuo za'gengh oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc daaih gan longx Tin-Hungh, maiv dungx bun baamh gen, weic zuqc mbuo oix zuqc zieqv taux Ziouv Yesu ninh cing-nzengc haic. Hnangv naaic mbuo nyei maengc mbuo bun Tin-Hungh naaic, mbuo mv zeiz bun laih hopv nyei maengc. Mbuo za'gengh oix zuqc bun Tin-Hungh fioux mbuo nzengc ndaangc daaih liuz, mbuo fungx daaux nqaang bun ninh liuz, bun ninh longc mbuo. Mbuo faaux naaiv dorh nzung fai ni zoux nyungc-nyungc yiem naaiv leiz-baaix dorngh naaiv mbuo haih zoux duqv nzengc. Mv maaih yietc nyungc mbuo mv haih. Maaih nyungc mbuo haih nyei. Hnangv naaic mbenc ziangh maengc weic fu-sux Tin-Hungh nyei gong, fongc horc mbuo nyei ziepc gouv buonc daaih weic haengh douh nyei gong. Mbuo yiem naaiv mbuo qiemx zuqc dangh douz bun naaiv jiu-baang leiz-baaix dorngh. Mbuo nyei fin-saeng yiem Ko^lin^to Sou gorngv zunh kuv fienx nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc bangc kuv fienx yungz maengc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc fongc horc mbuo nyei ziepc gouv buonc. Tin-Hungh buatc mbuo nyei lingh wuonh haih hlo yiem haaix, yiem mbuo fongc horc mbuo nyei buonc, mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic mbuo weic zuqc ndau wuov nyei, mbuo jangx taux Ziouv Yesu ninh njiec naaiv daaih, ninh mv zeiz gorngv, O, yie zorqv diqv dien bun mbuo hnangv wuov deix liouh jienv yie ganh. Mv zeiz, ninh za'gengh zorqv ninh bun nzengc Zaangc Diex. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc, dongh mbuo duqv daaih nyei maengc, mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc mbuo oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Tin-Hungh nyei ndau wuov nyei korv-lienh, Tin-Hungh nyei njoux en naaic za'gengh hlo haic bun mbuo. Yiem a'jang mbuo doqc Lomaa Sou wuov, ninh gorngv hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc zoux camv. Maaih i nyungc hnangv yie gorngv nor, yie haaix zanc mangc Ging-Sou, zaah Ging-Sou mangc gauh camv jiex naaic, mbuo nyei maengc da'nyeic naaic mbuo nyei ziepc gouv buonc. Yiem zinh ndaangc loz-hnoi, ndau wuov nyei loz-ngaengc buv yaac ndau wuov nyei, ninh mbuo zuangx duqv ga'naaiv daaih naaic fongc horc daauh torngx ga'naaiv bun Tin-Hungh. Hnangv naaic ih zanc mbuo mv zoux liangx mv zoux ndeic, mbuo zoux gong yiem wuov hungh ngaanh, mbuo duqv hungh jaa nyei nyaanh, mbuo yaac dongh naaiv aqv. Da'yietv mbuo nyei maengc, da'nyeic mbuo nyei ziepc gouv buonc. Hnangv naaic mbuo maiv zoux haaix nyungc weic ndau wuov nyei zuiz-mienh aqv. Mbuo mv zoux haaix nyungc aqv, ndau wuov benx zuiz-mienh aqv. Mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei benx Tin-Hungh genv nzuonx nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh genv nzuonx daaih, mbuo zoux sic fai zoux haaix nyungc, mbuo corc se aengx zoux hnangv zuiz-mienh. Tin-Hungh hnyouv mun gormx mv fungc aqv, mienh muoz-doic aac. Dongh mbuo zoux mv benx nyei, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun, mv zeiz bun haaix dauh hnyouv mun. Bun mbuo jiu-baang doic yaac zieqv mv duqv mbuo nyei ziangh maengc, dongh wuov longx nyei, maaih nyungc zeiv nyei oc. Hnangv naaic, cingx daaih Lomaa Sou cingx daaih njaaux mbuo camv gau. Weic zuqc Lomaa Sou ninh yaac gorngv jienv mbuox mbuo gorngv, maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic haic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh, mv baac Tin-Hungh aengx bun nangh daaih nyei mienh nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Dongh naaiv aqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor zorqv mbuo ganh bun Tin-Hungh? Mbuo nyei yietc sin naaiv, hnangv a'ndorm fin-saeng gorngv nor, mbuo jiu-baang naaic maaih camv dauh gong-mienh. Se gorngv mv dauh mv henv nor, wuov dauh yaac buatc wuov dauh mv henv nor, lomh nzoih mv henv. Mv baac se gorngv yietc zungv wangc siangx nyei jiu-baang caux gong-mienh juangc jienv gong zoux, mbuo jiu-baang hiaangx se weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo horpc fim dongh eix, juangc yietc norm sin ziangh. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, haaix dauh haih bun Tin-Hungh longc duqv mbuo, mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei sin nyei nyungc-nyungc zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo nyei sin zoux horpc Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei nzuih mv zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo nyei nzuih gorngv ceng Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei sin mingh zoux waaic. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Yesu ninh daaih fongc horc ninh ganh bun Zaangc Diex. Ninh mv zeiz fongc horc nduqc nyungc hnangv. Ninh zorqv ziangh sin za'gengh bun nzengc Tin-Hungh. Naaiv benx longx haic nyei za'eix, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac camv gau, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh gorngv jienv ziex yiemc ziex yiemc Ging-Sou nyei, yie mv maaih cong-mengh nyei mienh, mv haih hnangv fin-saeng mbuo nor, haih gorngv duqv horpc. Yie oix zuqc longc Ging-Sou camv. Yie oix zuqc longc Ging-Sou daaih camv bun taux yie mv gorngv dorngc Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Mienh muoz-doic aac, mv yiemc Ging-Sou wuov zanc yie mv hiuv duqv. Kungx haiz mienh gorngv mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, mv baac doqc taux mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor nuqv cuotv daaih. Liuz nqa'haav haiz fin-saeng mbuo porv liuz, yie cingx daaih hiuv duqv gorngv, se gorngv yie fungx yie ganh mingh zoux nyaanh nyei bou, yie daaih yietc liuz zoux nyaanh nyei bou. Se gorngv yie fungx mingh bun baamh gen longc yie, yie daaih muangx baamh gen nduov yie, baeng yie, yie daaih zoux baamh gen nyei nouh. Se gorngv mbuo fungx mbuo bun haaix dauh, mbuo daaih muangx wuov dauh. Mbuo nyei m'normh laic gan ninh, mbuo nyei m'normh ndorngv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic yie cingx daaih bieqc hnyouv gorngv, o, mv yiemc Ging-Sou ninh gengh hnangv nor niaa. Hnangv naaic naaic yie za'gengh oix zuqc zorqv yie ganh fungx bun Tin-Hungh. Yie cingx daaih zieqv duqv gorngv mv yiemc Ging-Sou za'gengh jienv haic bun taux mbuo, wuov nyei, mbuo laengz zoux Tin-Hungh nyei nouh, zoux Tin-Hungh nyei bou. Mbuo mv laengz zoux ganh nyungc nyei nouh, mv zoux ganh nyungc nyei bou aqv. Da'nyeic, mbenc ziangh maengc daaih weic se zorqv, tov Ziouv zorc mbuo horpc Ziouv longc nyei maengc. Yie jangx zuqc gorngv taux naaiv, zinh ndaangc yie coqv hoqc sienx Tin-Hungh bieqc naaiv daaih. Yie sienx jienv Tin-Hungh mv baac yie nyei maengc, 2 hnyangx gu'nyuoz naaic mv gaengh cing-nzengc yietc deix. Hnyouv naaic yie hnamv Tin-Hungh nyei mv baac yie mv gaengh zuotc, mv gaengh duqv zoux. Yie sortv se hopv diuv, sortv se buov in-mbiaatc. Yie sortv se zoux dongh wuov gorngv waac naaic mv gaengh benx domh mienh nyei waac. Domh mienh nyei waac se Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Liuz yie nqa'haav yie jiez gorn, wuov nyei heuc mienh maaih m'jangc dorn nyei guanh daaih doqc Ging-Sou. Daaih liuz yiem naaic yie cingx daaih zieqv duqv gorngv, o, naaiv za'gengh mbuo nyei maengc naaic gengh mv horpc yietc deix bun Ziouv longc. Hnangv naaic yie cingx daaih jiez gorn daux gaux. Jiez gorn daux gaux tov Tin-Hungh zorc nyei maengc bun yie yiem horpc. Hnangv jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo cuotv bun nqoi i nzunc, mv baac yie buatc mingh haaix ndau yaac mbuo daaih fu-sux dauh Tin-Hungh. Yie yiem jienv naaiv gauh longx jiex. Leiz-baaix dorngh mbuo yaac maaih. Mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh nduqc dauh. Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx, mv norm dorngx yaac maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo mv zuqc mingh haaix ndau, mbuo yiem dingc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv juangc jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo yiem haaix mbuo yaac benx yietc norm sin. Liuz ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih jangx taux yietc dauh douc waac mienh, Ye^le^mi. Ye^le^mi yietc dauh, ninh dongh wuov mv joux waac ninh duqv fiev jienv yiem Ging-Sou naaiv. Yie za'gengh haiz, haaix zanc yie doqc taux naaiv, yie za'gengh haiz oix zuqc tov Tin-Hungh tengx yie camv jiex. Yiem naaiv Ye^le^mi Sou 10 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Ziouv aac, tov zorc yie dorngc nyei dorngx ziux horpc zuqc zoux nyei, maiv zeiz qiex jiez jienv zoux, nziex meih bun yie zutc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, yie zanc doqc taux mv yiemc Ging-Sou, maaih ziex nzunc gorx-youz gorngv mv horpc yie, yie yaac qiex jiez. Yie zoux Tin-Hungh nyei gong fai jiex daaih yie maaih ziangh hoc yie fu-sux deix mienh mv zoux nyei mienh daaih gorngv zuqc haaix dongc gau mbuo yaac haih qiex jiez jienv. Liuz hnangv naaiv, ih hnoi yie ganh fih hnangv, yie oix tov Tin-Hungh zorc yie zoux dorngc nyei dorngx horpc Ziouv nyei za'eix, mv zeiz horpc yie ganh nyei za'eix. Yie ganh qiex jiez nyei jauv, yie oix tov Tin-Hungh tengx yie guangc, zatv yie njiec, bun yie mv zeiz qiex jiez jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun yie mv zeiz qiex jiez jienv fu-sux mbuo nyei jiu-baang doic. Nzauh heix setv mueiz, juangc jienv meih mbuo yiem naaiv zoux leiz, wuov nyei jiu-baang doic, mv baac setv mueiz meih mbuo mingh taux gu'nguaaic, nziex yie mv duqv taux gu'nguaaic, mbuo lorz yie zungv mv buatc. Hnangv naaic yie ganh oix zuqc jangx taux yie ganh oc. Fih hnangv nyei, ninh gorngv, Yie nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Tov Ziouv meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingx jiez daaih. Naaiv yiemc Ging-Sou yaac gengh se haiz, haaix zanc maaih ziex nzunc naaic mbuo yietv butv deix baengc fai maaih deix haaix nyungc nor, fai mienh yietv gorngv doqc deix mbuo fai yietv gorngv daaih haiz mv horpc mbuo nyei hnyouv fai mbuo i hmuangv fai hmuangv doic nyei jauv yietv nyauv taux mbuo nor, mbuo za'gengh haiz daic gauh longx. Gengh haiz maiv oix aqv. Mv baac mv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Liuz hnangv naaic, mbuo zuqc tov Ziouv ziux ninh nyei waac tengx mbuo nyei maengc aengx fingx jiez daaih. Tengx mbuo nyei maengc aengx fingx jiez daaih, bun mbuo mv dungx waaic jienv mingh, setv mueiz hnangv gu'nguaaic wuov joux mbuo zutc mingh nyei mienh. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv nyei, bun mbuo yietc zungv, mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien mbuo mv maaih haaix nyungc bingx, mbuo zoux nyei sic mbuo hinc cuotv daaih njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, njang-laangc Tin-Hungh nyei daaih daic weic mbuo gau, mbuo zoux nyei nyungc baav haih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh yaac njaaux mbuo maaih camv gau, Ye^le^mi nyei sou naaiv. Ninh gorngv, weic zuqc yie nyei m'zing mangc jienv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv jauv, ninh mbuo bingx yie maiv jienv, ninh mbuo nyei zuiz yaac bingx yie nyei m'zing maiv mbueiz. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnamv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo cuotv liuz leiz-baaix dorngh fai yiem haaix ndau, mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic, mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv buatc mbuo. Tin-Hungh haaix zanc yaac mangc jienv mbuo nyei. Tin-Hungh haaix zanc yaac buatc mbuo nyei. Weic naaiv, Ye^le^mi ninh cingx daaih gorngv taux mv deix jauv. Liuz Ye^le^mi ninh tov nzunc yaac aengx tov nzunc, ninh za'gengh oix douc Tin-Hungh nyei waac, ninh oix zoux horpc maaih qangx, ninh nziex haih zoux dorngc. Ninh yaac oix tov Tin-Hungh, Ziouv aah, tov zorc yie, yie ziouc duqv zorc longx. Tov njoux yie, yie ziouc duqv njoux, weic zuqc meih se dorngx yie ceng wuov dauh, dongh yie ceng wuov dauh. Hnangv naaic, yiem 2023 jiex daaih nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo haiz zoux daaih haiz maiv horpc, mbuo tov Ziouv aengx njoux nzunc mbuo. Mbuo benx dingx laaih nyei mienh, mbuo leih go Tin-Hungh nyei mienh, tov Ziouv aengx nzuonx daaih dorh nzunc mbuo nyei maengc, njoux nzunc mbuo yiem dongh mbuo zoux nyei jauv. Mbuo nyei loz-zuiz Tin-Hungh duqv guangc liuz aqv, mv baac siang-zuiz dongh wuov mbuo maaih qangx borqv zoux jienv mingh nyei, tov Tin-Hungh aengx njoux mbuo, weic zuqc ninh benx dongh wuov mbuo horpc zuqc ceng wuov dauh. Hnangv naaic mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc yiem puix ninh, mbuo oix zuqc yiem puix ninh. Hnangv naaic da'faam, mbuo mbenc ziangh maengc daaih se weic fu-sux Ziouv. Mbuo oix zuqc nyie, oix zuqc fingv aqv. Mbuo buatc taux, mbuo duqv zinh mangc wuov Việt Nam mienh fai mv zinh mangc. Việt Nam mienh ih zanc ninh mbuo za'gengh nqoi nquaah ziangh biouv, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei fin-saeng yiem naaiv Meiv Guoqv ziex dauh mingh njaaux liuz ninh mbuo, ih zanc ninh mbuo za'gengh ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Matv^taai 28 zaang wuov, ninh mbuo za'gengh ei jienv naaic zoux. Ih zanc za'gengh Việt Nam mienh sienx camv gau. Yie caux ninh mbuo zoux jienv Facebook doic, ninh mbuo mingh taux haaix ndau zoux leiz-baaix, dorh duqv mienh sienx mbu'ziex, ninh mbuo yaac mbuox jienv mbuo duqv hiuv, ninh mbuo yaac fungx cuotv bun mbuo. Mbuo yiem naaiv baengh orn nyei guoqv ni, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo mv haih mingh mv taux, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh liuz, mbuo fongc horc mbuo nyei ziepc gouv buonc zinh nyaanh daaih. Fin-saeng mbuo haih zorqv mv deix nyaanh daaih mingh bun wuov nyei ninh mbuo yiem wuov zunh kuv fienx nyei mienh. Ih zanc Janx-Laauv deic-bung ninh mbuo yaac jiez gorn mingh zunh kuv fienx yaac duqv mienh sienx. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv baengh orn nyei guoqv, njien-youh orn-lorqc nyei dorngx, mbuo hnamv taux naaiv nyei fai? Mbuo nyie fai? Mbuo sueih se njormh jienv nyei fai? Jiex daaih mbuo buatc taux wuov nyei, mbuo nyei mienh gox duqv dorh mbuo daaih mangc taux mbuo dongh hnyouv gorn fai mbuo fongc horc mbuo nyei ziepc gouv buonc bieqc mingh liuz, mbuo nyei zinh nyaanh mingh zoux cuotv haaix nyungc, bun taux Việt Nam, Janx-Laauv, Janx-Taiv ziex norm dorngx weic ninh mbuo nyei gong. Mbuo dienx taaih yaac dorh duqv mienh sienx. Yiem Facebook yaac maaih mienh sienx. Weic haaix nyungc? Weic zuqc siev duqv ganh nyei maengc bun ganh dauh, ninh mbuo yaac haih duqv sienx. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fingx daaih, nyie daaih, liuz mbuo jangx taux Bide nyei wuov waac yiem naaiv Ging-Sou, ninh duqv caux jienv Ziouv Yesu jiex mingh jiex daaih zoux gong. Bide zien-zien nyie daaih nyei ziangh hoc yiem haaix norm dorngx, mbuo jangx duqv nyei fai? Yesu gorngv, Meih maiv nyiemc yie buo nzunc, ninh mv sienx. Mv baac dongh wuov ninh buatc liuz Ziouv Yesu nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, ninh fingx jiez daaih, ninh nyie daaih. Ninh za'gengh zieqv duqv gorngv, ninh za'gengh maiv nyiemc Yesu. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc yaac maaih ziex nzunc mbuo mv gaengh duqv fingx, mbuo mv gaengh duqv nyie. Ziouv Tin-Hungh nqamv mbuo, mbuo yaac zorqv mbuo m'normh zotv jienv, mbuo yaac mv gaengh oix fingx, mv gaengh oix nyie. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo yietc zungv oix tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo fingx daaih. Hnangv naaic, yiem naaiv Gong-Zoh sou mbuo jangx taux Bide, Baulo mbuo ziex dauh gong-zoh mingh zunh kuv fienx. Ninh mbuo yaac mingh ziex norm dorngx, mingh orn taux sai-gorx mbuo zoux nyei gong bun sai-gorx mbuo, ninh mbuo nyei haih fingx, yaac ninh mbuo mingh zunh kuv fienx. Naaiv Bide yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv zunh doz liuz maaih mienh camv haic. Liuz yie doqc daaih liuz ninh buatc taux mv yiemc Ging-Sou, ninh nuqv taux bun mbuo. Ih hnoi mbuo yaac oix zuqc benx wuov deix mienh. Mbuo oix zuqc ndau wuov nyei bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc, tengx mbuo haih fingx jiez daaih. Gong-Zoh sou da'3 zaang 19 yiemc. Haaix zanc yie ndau wuov nyei yietv kouv fai yietv lueic fai nor, yie jangx taux mv yiemc Ging-Sou. Hnangv naaiv Ging-Sou ninh cingx daaih njaaux taux mbuo gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingx jiez daaih. Se gorngv mbuo kungx maiv hnamv, mbuo cuotv mingh mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Yietc hnoi mbuo nyei zuiz hlo deix, yietc hnoi mbuo nyei zuiz hlo deix. Tin-Hungh zungv mv haiz mbuo tov ninh nyei waac. Mv haiz gorngv, Ov, Ziouv aac, tov meih guangc yie zoux dorngc nyei dorngx. Tin-Hungh zungv mv haiz. Hnangv naaiv mbuo mv tov ninh, ninh mv guangc bun mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo zoux jienv mingh, setv mueiz mbuo zuiz hlo mbeux, zuqc Saadaan caangv mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo hnangv Bide gorngv joux waac nor, mbuo za'gengh oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz. Maaih ziangh hoc nyiemz, mbuo za'gengh oix zuqc fingx. Mbuo hnangv haaix nor haih nyiemz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien? Mbuo ndorm muonz mbuo zuqc daux gaux, daux gaux. Daux gaux naaiv za'gengh longc jienv haic. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu, ninh yaac daux gaux. Bide mbuo, sai-gorx mbuo dauh dauh yaac daux gaux. Ziouv Yesu ninh ganh benx Tin-Hungh, ninh yaac daux gaux. Ninh nyiemc ganh zoux faix daux gaux tov Tin-Hungh dorh ninh zoux horpc nyei jauv, bun ninh maiv zoux ei ninh ganh nyei eix, weic zuqc ninh tutv ninh nyei njang-laangc an jienv tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih nyiemc ganh zoux faix. Ih hnoi mbuo yaac oix zuqc nyiemc ganh zoux faix daaih tov Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, tov ninh tengx mbuo sortv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz, Ziouv cingx daaih haih bun mbuo nyei maengc fingx daaih. Mbuo fingx daaih da'yietv nyungc mbuo zuqc daux gaux ndorm muonz. Yietc hnoi daux gaux naaic buo nzunc mbuo mv funx. Daux gaux nyanc lungh ndorm, lungh aanx, lungh hmuangx, m'deix naaic mv funx mbuo za'gengh daux gaux. Mbuo ganh oix zuqc maaih lengc jeiv daux gaux, za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh. Yaac daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, daux gaux weic mbuo nyei gong-mienh, daux gaux mbuo sienx nyei mienh. Naaiv mbuo za'gengh oix zuqc zorqv ziangh hoc nyei. Liuz, bun mbuo haih nyiemz, mbuo oix zuqc bun Ging-Sou zorc mbuo. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo gengh mv dungx la'kuqv, oix zuqc doqc Ging-Sou. Ging-Sou cingx daaih haih fingx mbuo, haih njaaux mbuo daaih liuz mbuo cingx daaih haih nyiemz yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mv maaih haaix dauh njaaux mbuo, mbuo yaac ndau wuov nyei mv zieqv duqv Ging-Sou, mbuo nyei maengc mv haih nyiemz, mv haih fingx. Weic zuqc Singx Nzung Sou ninh yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaih nyei, ndau wuov ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Mbuo haih fingx, haih nyiemz mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc ngorc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mbuo yaac mangc mv buatc Singx Lingh hluo mv haiz, mv baac mbuo mangc buatc Ging-Sou nyei waac yiem naaiv nyei. Mbuo ndorm muonz jienh doqc Ging-Sou daux gaux, Tin-Hungh buatc mbuo ngorc ninh hnangv njaih ngorc wuom-daaih nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih duqv fingx jiex, mbuo ziouc haih duqv ndau wuov nyei nyiemz daaih. Liuz bun mbuo yaac mv haih lueic, bun mbuo nyei maengc naaiv za'gengh oix zuqc cing-nzengc, bun mbuo za'gengh oix zuqc zien-zien nyei fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc nyei. Hnangv a'jang mbuo doqc daaih nyei Ging-Sou, Lomaa wuov ninh gorngv, maengc cing-nzengc nyei, dongh Ziouv a'hneiv nyei maengc, Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo mv dungx sienx gorngv mbuo daaih naaiv, mbuo oix hnangv haaix nor zaangc, mbuo hnangv wuov nor zaangc. Mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, Lomaa 12 zaang 11 yiemc naaiv ninh gorngv heuc mbuo za'gengh oix zuqc jienh nyei, oix zuqc jienh nyei, mbuo mv dungx lueic. Haaix dauh lueic naaic, hnangv mbuo mangc mbuo fu'jueiv nor, mbuo maaih camv dauh fu'jueiv mv baac ninh mv dauh dauh jienh, lueic wuov deix hnangv nor, daaih tov nyaanh fai tov mbuo tengx haaix nyungc mbuo zungv haiz namx deix hnyouv nyei oc. Jangx zatv oc. Liuz hnangv naaic bun mbuo yietc zungv jangx jienv. Yiem I^saa^yaa Sou, yiemc Ging-Sou, mbuo yaac buatc jienv haic. Ging-Sou gorngv, Jiez daaih ziux njang, weic zuqc meih mbuo nyei njang taux aqv. Ziouv nyei njang-laangc cuotv daaih ziux jienv meih mbuo. Hnangv naaic, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njang ziux jienv mbuo nyei maengc aqv. Ih hnoi mbuo mv dungx laaic gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mienh zieqv mv duqv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei njang taux ziangh hoc mbuo zuqc cuotv mingh bun mienh buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh maaih lamh longc nyei jauv, mbuo haih duqv njoux nyei jauv, mbuo haih duqv Tin-Hungh beu mbuo nyei jauv. Mbuo yaac oix bun ganh dauh duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih ndau wuov nyei juangc jienv duqv sienx taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo nyei gorx-youz gorx-muoc mbuo yietc zungv haih duqv buangh yiem wuov tin-dorngh, bun mbuo ih hnoi mbuo fingx nzuonx daaih bun Ziouv longc mbuo fu-sux ninh nyei gong, bun mbuo nyei maengc haih duqv ngorc lorz Ziouv hnangv njaih nor. Liuz hnangv naaic mbuo nzutv zunv nyei waac, hlaau zunv nyei waac se mbenc ziangh maengc daaih weic haaix nyungc? Da'yietv, aengx daaih nzamc nzunc bun mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh aqv. Mbuo mv dungx zuov taux njang hnoi. Liuz da'nyeic, tov Ziouv zorc mbuo horpc Ziouv longc nyei maengc. Hnangv naaic jiex daaih mbuo nyei maengc haiz mv gaengh horpc fai maaih dorngx mbuo haiz mv gaengh dunh yunh fai nor, mbuo tov mbuo Ziouv zorc mbuo oc. Liuz hnangv naaic bun mbuo yaac da'faam nyie daaih, ndau fingx daaih nyie daaih fu-sux Ziouv aqv. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv maaih lauh ndaauv aqv. Hnangv naaic setv mueiz wuov yiemc Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo yiem Ko^lo^si Sou, Baulo fiev bun Ko^lo^si jiu-baang, bun Ko^lo^si jiu-baang oix henv, oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic bun mbuo nyei maengc mbuo mbenc daaih haih nyiemz, haih fingx, haih wuonv, haih zoux horpc Tin-Hungh se mbuo zuqc njiec nzungh yiem Yesu nyei gorn-ndoqv Ging-Sou. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zanc-zanc jangx jienv laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, bun mbuo lomh nzoih yiem norm hnyangx, bun mbuo zorng-mbenc mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc daaih bun Ziouv Tin-Hungh longc oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux deix oc. Hoz yie nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo duqv maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Ih hnoi nyei maengc bieqc norm siang-hnyangx, yie mbuo oix zorqv yie mbuo nyei hnyouv sin, hnyouv lingh wuonh fungx bun Ziouv longc. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh longc yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei gorngv nyei, bun yie mbuo haih hinc cuotv daaih, bun yie mbuo maengc za'gengh zien-zien nyei duqv zoix yungz jiex, Ziouv aac. Maaih ziex nzunc yie mbuo sienx Ziouv daaih lauh mv baac yie mbuo maiv gaengh duqv zien-zien nyei zoix yungz jiex. Yie mbuo yaac mv bieqc hnyouv gorngv yie mbuo oix zuqc fingx hnangv haaix nor fingx. Yie mbuo yaac mv gaengh duqv bieqc hnyouv gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor njiec nzungh. Ziouv aac, yiem ih hnoi tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz dauh nyei maengc, bun yie mbuo zorqv yie mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Yaac tov Tin-Hungh tengx yie mbuo, zorc yie mbuo zoux horpc meih Ziouv oc Ziouv aac. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix nzengc mbuo naaiv aqv. Tov Ziouv gauh beu seng. Maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo yiem biauv mv duqv daaih nyei, yaac tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo nyei baengc haih duqv tuix mingh, bun ninh mbuo sin zaangc haih wangc siangx daaih taux dieh norm leiz-baaix, aengx juangc jienv yiem naaiv hoqc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei doz oc Ziouv aac. Tov Ziouv yienx jauv tengx jienv maaih deix njang hnoi mingh zoux gong nyei, tov Ziouv yaac caux ninh mbuo dauh dauh dongh yiem niouv cie bieqc cuotv. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac maaih gong camv jienv mingh, bun ninh mbuo a'hneiv nyei zoux weic ninh mbuo gong-ziouv, yaac bun ninh mbuo gong-ziouv a'hneiv nyei jaa nyaanh bun ninh mbuo oc Ziouv aac. Yiem biauv nyei yaac tov Ziouv beu seng mienh gox mienh. Dauh dauh bun dauh dauh nyei hnyouv maaih njien-youh orn-lorqc, kaux wuonv Ziouv, sienx wuonv Ziouv. Ziouv aac, zanc mbuo dor-ziec guon ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mbuo